Kay ang adlaw gali hay wa kami't klase, kaya nag-apas ako kay nanay nga gatub-ok, ag siyempre, mapat-on ako kung paano gatub-ok. Kay bahan ko gali iya gumangkon ko dyan, garing hay hauna dato naimaw, hay gusto naman kuno magtuon kung paano gatub-ok. Mabay-an ako hay inungot pa tay original kong tsinelas sa gapok. Garing wa ko da video, hay kahigkuon, alima ko. Pagkaabot ngani namo kay inay, kita namo imaw nga sige di tubok na. Kaya naghambae ako kana nga gapatuon ako tubok. Siyempre, kabuot inang ko, kaya kaabtik imaw matuon sa paborito ng bata. Yes! Hambae pa ngani ni nanay dyan, basi mag-amurit daang ako't sinasa namon. Aba naman, confident ako. Kaya sabat ko kay nanay, "Nay, buak ako talented sa pagtubok, pero may passion ako nga matuto." O, di ba? Pagkatapos da ngani kana kay nanay ituon, nag-amat-amat da ako't obra makaakon. Pagyaom ko tana, kadali eang hay kadasig kong si nanay gaobra. Pero pagtesting ko, abaw, sadi tana nga planeta gapang-aabot iya sa sakong ako datay gaobra. Pirang ulit da ako, madya o atamakot nao dya. Timaan kong karugot, biniyaan ko dayang ag ginhagad ko dayang ti gumangkon ko, magbuoy kami tiyangka makon, mayad pa. Pero kam abi ho, kumunot da kay 20 minuto kong inobrahan. Sa part ngani ngada hay tinudo da kanamo inay kung sadi gid madagtong eangka, kaya nagbalik i gumangkon ko ag klarohon kung sadi gid may wa kami katanda. Ag ginpadara kanay nanay dang sako, pagyaom na makadakuon da gid i bunga kagtong eangkang ginapabuoy, kaya kadasig gid kami maagtudugto iya. Pangaran gali kang gumangkon ko hay si Rijan alias Tikbuyong. Dada ngani, ginatudo-tudo lang daw kung sadi kuno dagtong eangka hay kita na gid kaya imaw i pinauna ko. Agad ang diretsuhan kami. Uy, man dyan ka maagi. Ka diamond diyan. O, di ba? Tanda na kuno do, pero dugto maagi sa ka-diamond. Kang marapit ngani kami sa eangka nga ginaadtunan namon, aba, wa tamon naid nga karikuton ta gali. Wa tamon kasuksok jacket ag sarwa. Siyempre, wa tamon nayaid hay pagyaom tana magatuon ang tat kung paano magtubok i among panaw hay dao matanganit nao, dang nahadto dayang tamo sa karikutan. Pero sige, laban lang, turok gakrukubo gid imaw it pangapot ma. Hasta magbabayaan na da ngani ako. Marapit da kami kada sa puno ka eangka, kaya imaw ginpauna ko, hay imaw may sandoko, may ngani hay karikot. Imaw ko hay vlogger ako, gabuyot ako't cellphone, ikaw gahit, tano. Ginpabuytan na dayang kana kay anang cellphone, ag sako na mangagto, ag imaw di maginahit. Excited da gid kami kada do, hay pagyaom na makadakuot bunga. Sige da gid kami kada do, gahinistorya da kami nga basi garason kami kadukad bunga nga ka eangka nga among nabuoy, pero hay, nuy, tana. Pero kanyang kado kumunot da kay bunga nga namang nga buoy. Hay. Why? May sambuo. Nge. Pagkatapos ng lahat, ukat bunga, ang biti-biti. Nagkaratira pa ako. Ayun, pero may isang bunga. Ayun, oh. Ay. Isang bilog. Di, di lagi, ha? Kayot. Bilog man. Di ba, nagkaratira biya pa ako sa karikutan, pero sambilog mayang galit bunga. Ay, makaman dya. Pero ginpabuoy ko gapon sa gumangkon ko, hay kanugon mo makag, ayak man may bayad di gilang iya atang kabudlay. Outfit check anay sa karikutan. Pauli da gali kami kadan, ag sinayad ni Rijan iya kabahoyan namon nga eangka sako, ayangan magsabagay sako may siradlan namon. Hambae na pa ngani dyan nga kung ako'y madara, hambae ko ikaw dayang, mayad timo hay bukut timo't vlogger. Ag mayad timo hay mapuros, ako hay bukut. Sugo ko da ngani imaw dyan nga ipadara da kay nanay iya eangka. Gatuyan pa dad imaw, hambae ko mayad timo hay bukut vlogger, ikaw da idara. Bye. Lugya ko mahayat. Lugya ko mahayat, ha. Bye-bye. Muna gali takon. Ay, baka sa mangtikang? Ay, sus, gratirabi pa ako, oh. Habang gahuyat ngani ako dyan sa gumangkon ko, nagtiri-TikTok anay ako.